Ih hnoi mbuo aengx doqc yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc nor orqc, ninh gorngv, Mbuo se beiv nzauv caux njang. Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv, maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang m'daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex.